channel seni Topeng Bali Kini TV. Kadi ulah kepakak maka wano sugamo budi jepet. Yani. Guna dudu pada sirna. Iya, dalu gola sasida pinaka panundungan wang. Déwa Ratu Agung. Rasa sida paripurna. Sida wani madan lian, paidepan déwék dari kalaning buka jani. Lian raos. Cén ké makaran napi ké makawin. Nganutin Sang Hyang Aji. Anu mara jatma tan pamiutang barata yoga tapa. Idup dadi manusa yan sing demen yan tan seneng. Muter cakraning yadnya, kadi pamargine sukati. Ulian yadnya, ulian upakara, sida surya wiadin panglingsir titiang sami. Napak wénten ring puri Suralaka. Nyidnang bakti kalawan asih. Inget masa witra, inget masa betul. Janten wénten yadnya, méh kapah onyang ka puri, kapah ka jero Suralaka. Ulian ada yadnya sing urin, sing kaoken, sing nikinin, cara ngidup panglingsir puri iki pasti tau, pasti teka. Ada pawecanan isin nyak teka kan nyama bedemen ati. Kadang sing apa-apa. Kalau tiang magrendo tenai, magenep garba ngaba baas, ngaba saang. Kedini magenep pemahan. Uning ngartin ngaba baas, ngaba saang, ngaba basang ke teka. Kewalu dini tujuan apa yadnya? Yan sida baweaken kanang pangan wang lawan wang lén manusa yadnya maka ngarep. Ulian rauh Ida Dané panglingsir semeton titiang sareng sami. Sida raris kapicayang katurang boga samudra puniki manusa yadnya kamargiang. Malih di karyaning kadi mangkin. Arya Pawiwahan. Ada gén bajang nuni. Ada gén truna nuni. Ampun budi ogo. Udiang anten pidan. Pangcengke. Duwire bapak duwe ogo jani takon dia mudiang anten pidan pangcengke. Di ngudiangé seneng, di ngudiangé demen. Ah. Nggih. Ngudiang adi ngantén. Ulian celaka, ulian ngigén. Dané nak liuné kéto cara bapa jatuh. Wong-wong malu yang komisi baru bungkat, baru bah. Memang punyan jatuh. Liuné kéto nih jadi. Jatuh kawan misi sagu baru bah. Nah, nanti jadi liuné kéto. Yang beling baru juang. Yang sing beling dari siu. Ini suksma tetujoné sang nganten sing jadulin sang wiwaha dua maparisuda. Seken sanik niki. Ngéjénnya jakak milu. Urut mepeng. Wah, gelarané madan maparisuda sukla swanita. Tuh, tujuan nganten. Tuah maparisuda. Masih belum menang, kena jawab nih, tarusan. Yang sing itu, Bro. Karena di luar negeri ada, si masyarakat pernah ya dua, pernah ya sugih, ah, sugih ya. Yang di Bali misi meluku ke belek asli, konyang mabuk adi ni milu. Yang tahu tah adi. Kuliah kengken tuh. Tresna rumaketé magusti, masemeton, mabaraya. Biarpun yo, yan marasa apa, hidup harus perlu marasa. Lo marasa hidup. Yan marasa bakal hidup Allah sekem. Yan lacur bakat rasang jemet magaé katemu. Yan sugih ké bakat rasang. Gitu. Ajak moné gitu, Bi. Iya, ajak moné. Ni baru moné. Oh. Kondén rauh, kondén teka, Bi. Kondén rauh, ya, dong. Saja. Oh. Nah, duduk ini. Nah, peragaan. Oh. Lén topéng generasi muda Manca Agung niki nak truna kari perlu terus jeneng né wayah. Kena kan buan beli ya. Hah? Mancang-cang beli. Yan awak dadi generasi, dadi pemuda Manca Agung seken kena, eh. Seken ngéngkén maksud beli itu. Tampilkanlah yang ané energik, itu tuh jak pragat kliat-kliut. Yan muni, yan awak nu truna dini, pepertiaksa jani, oh, kuda ada anom-anom, kuda ada bajang-bajang, pang ci nepuk ané madan nyama, pang nepuk ané madan semeton. Itu. Yan muni, ada mirip tepuk si ané anom, ané bajang. Boleh tuni, sedén-sedén cang dong. Engkén sing ada? Ada. Ada. Ané cén tuh. Cang lagu nyentuh nih. Yeh. Sing tawang nyak ke sing ya. Ané kena kita nyin. Ada ya mana sedoa sliwer ini. Ané seliwet uling jero dini apa uling dija? Nah, to ba sing tawang. Yé, sing tawang. Saget uling di Kelating, saget uling di Jati, saget uling di Kukuh, tut leteh kenapa onyang tawang semetoné? Kenehé ba jedot to, Beli. Alias aja, Beli. Yan beli suba yusa, suba umur ngranang. Anu, ban leteh cén ané anom, cén ané bajang, cén ané. Wah, inggih, durus, durus, Ratu. Bawa teja langkah aku nganin wal dengan nyan. Saja, saja to, Beli. Sat, sat, teja Ida Sang Hyang Sura, mijil ri selaning Giri Parwata. Iya, iya, arenane. Iya, tu kawin mursidan sira kumang seren arenade. Baik, sugra, sugra titiang Ratu. Yéning gumanti rereh titiang Ratu ri tembangé mangkin, waluya sakadi Sang Hyang Surya nyunarin jagaté riki makasami. Kubar bala samudra. Iya, iri panglinangkaran sira Sang Mahanata. Pangaksamaning ulun kori Paduka Batara Hyang. Luput ring pangilu. Muang tan kening ngesosot dumparabu. Sembah pangubaktin Ida nyén to, Beli. Ring sang sané sampun nampa ring aji Ida, Beli. Apan wani kamajaraken sang ginelar sarining wong karo ratna mantra surya langit. Wah, Jero Kimanika makerwa puyanika. Inggih, titiang. Rengenaken yayi niki ujar sira kalayana pati. Inggih, durus-durus sentel bawa canaé, Ratu. Apa né yata ngamit kanang sida menawa. Sida pupuk marwentening saba wateking wadawa sedaya. Mirip suka siaga paman watek panyakane bakal sami ngayah. Iya, dunia makan kayu tuduh sedeksa. Wah. Waduh, mingetaken. Siapa tuh ngelaraken di kanang baga bersama seksi paman gitu. Panggo jalan sih gitu. Nah, yang bahasa Bali ini baga-baga. Baga-baga ya. Iya, tuh deh, kita dia makan. Lemakane sida labda karo sida, sida itu oleh kanang di kalian. Wah. Tahu aku nih kanang watekin beretak. Jani paman nyén maka lalu, nah, watek banyak-banyak, lanang istri pang makejang inggih, Ratu Gusti Patih. Ih, sapunika bangayang titiang Ratu lurus. Lurus, lurus, Ratu, nggih, ngiring Ida Dalem mriku ring Keratuan Ratu. Iya. iraga jani jak dua ni. Oh. Channel Seni Topeng Bali Kini TV.